Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Loweruka pa 18 November chaka cha 2023, Loweruka la mulungu wa 32 pa chaka. Ndipo timva mawu athu alero. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Luntha. Luntha mutu wa 18 kuyambira ndime ya 14 kudzalekeza ya 16. Kudzawerenganso Luntha mutu wa 19 kuyambira ndime ya 6 kudzalekeza ya 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Lucy Gwaza, wachinyamata kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Bvumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ndi uthenga woyera monga adalembera Luka. Luka mutu wa 18 kuyambira ndime ya 1 kudzalekeza ya 8. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham, achipani cha Montfort Missionaries, SMM, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Bvumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale tikhalire limodzi kumvetsera mawu a Mulungu ndi kulola kuti Mulungu atiyankhule. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha. Luntha 18, ndime ya 14 kudzalekeza 16, mpaka mutu 19, ndime ya 6 kudzalekeza 9. Pamene zinthu zonse zinali chete, ndipo usiku utafika pakati pake, mawu anu amphamvu adalumpha kuchokera kumwamba ku mpando wachifumu, kuzagwa m'dziko lotembereredwa ngati wankhondo wopanda chisoni, wokhala ndi lupanga lakuthwa la lamulo lanu losasinthika. Adayima ndi kuzaza dziko ndi imfa, mapazi ake ataponda pansi, mutu wake utakhudza kuthambo. Kakhalidwe ka zolengedwa zonse kadasanduka katsopano posata lamulo lanu, kuti ana anu asapeze chowawa chilichonse. Padaoneka mtambo wophimba zithando zawo. Pamene panali madzi okhaokha padatuluka mtunda wowuma. Padapezeka njira yosavuta pakati pa Nyanja Yofiira, ndiponso chigwa cha msipu pamalo pa mafunde aukali. Tsono amene dzanja lanu linkawatetezera aja, onse ngati fuko limodzi, adadzera pamenepo ali kuyang'anitsitsa zozizwitsa zanu. Ankayenda mokondwa ngati ana ankhosa, nkumakutamandani Inu Ambuye Mpulumutsi wawo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Luka. Luka mutu wa 18 kuyambira ndime ya 1 kudzalekeza ya 8. Pa nthawi yomweyo Yesu adawaphera fanizo pofuna kuwaphunzitsa kuti azipemphera nthawi zonse osataya mtima. Adati, M'mudzi mwina mudali woweruza wina amene sankaopa Mulungu kapena kulabadako za munthu. M'mudzi momwemo mudalinso mai wamasiye. Iyeyu ankabwera kwa woweruza uja kudzapempha kuti, Mundiweruzireko mlandu umene uli pakati pa ine ndi mdani wanga. Kwa nthawi yaitali woweruza uja ankakana, koma pambuyo pake adaganiza kuti, Ngakhale sindiopa Mulungu kapena kusamala munthu, komabe chifukwa mai wamasiyeyu akundivuta, ndimuweruzira mlandu wake, kuopa kuti angandilemetse nako kubwerabwera kwake. Tsono Ambuye adati, Mwamvatu mau a woweruza wosalungama uja. Nanga Mulungu angaleke kuwaweruzira mlandu wawo osankhidwa ake, amene amamudandaulira usana ndi usiku, kodi akawalekerera? Iyayi. Kunena zoona, adzawaweruzira mlandu wawo msanga. Komabe mwana wa munthu pobwera, kodi adzapezadi chikhulupiriro pansi pano? Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu athu amene tamva tsiku la lero, tamva Ambuye Yesu akutiphera fanizo pakati pa anthu awiri, mayi wamasiye komanso munthu woweruza. Tamva mu fanizo la lero kuti woweruzayi anali munthu amene sankaopa Mulungu, koma tikuona chikhulupiriro cha mayi wamasiye chimene anali nacho. Akupita kwa woweruza kuti mundiweruzireko mulandu wanga. Ndipo tikumva kuti woweruzayi kwa nthawi yayitali adakhala akukana, koma mayiyu sadatope, adapitirizabe kumupempha kuti amuweruzire mulandu wake. Ndipo tikuona woweruza uja mpakana adavomera kuweruza mulandu wake wa mayiyu, chifukwa choti ankabwerabwera kwa iye, sanatope, sanataye mtima kudzapempha kuti iye amuthandize. Izi zikundiphunzitsa inu ndi ine fanizo limeneli la wopemphapempha mayiyu komanso woweruza mlandu wake. Ambuye Yesu akutifuna kutionetsa mphamvu yakupemphera ndi khama, kuti pamene tikupemphera Chifukwa cha khama, phwititu adakwatira njiwa. Chonchonso inu ndi ine tiyenera kutengera chitsanzo chimenechi, tizipemphera mosataya mtima, tizipemphera ndi chikhulupiriro nthawi zonse. Tiwapemphe Ambuye lero atithandize kukhala anthu achikhulupiriro, anthu osakayika pamene tikupemphera, monga adachitira mayi uja amene adapita kwa oweruza kuti amuweruzire mlandu wake. Amen.